3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif navluf-anr dawqcawq puq ma de-aer lawr. Nymrcif ghawvni tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Maqya mawr tiqhaeq kar-ir mya lawr-a lawr. Jeq heu tsawr heu ya lafkhoer nar jawrnan-anr nar ngaq รายการ ghawqmya jeq jav mirnae khawfni maqya mawr joe nya-a lawr. Heu tanqsawq lafkhoer nar ngar jeq ghawqmya jeq lawr. Ngaq-euq lafkhoer ngeur nar mya tiqpav jawrnan ngeur nar uqcif taw taef-aer tsaqlar le mirnae, aqnyir saqma maqli hawr ngaq-euq รายการ nar beu aqjeq laer hawjeq maqya mawr lof-aer รายการ tiqjeqpaq tanrtaq laf laer ghawqmya pov ya hawmawr mae lawr-a lawr. Dzeurlaf jawr khawfni, dzeurlaf jawr nar, yaqdeuq hawr yaerbof jawr yaqdeuq-a lawr. Aqjeq daefle arnan janr khawf ngeur laer, dzeurlaf, jar maeqhu tiqjawr lawr nar dzeurlaf jawr nar ngaq ha gar yaerdawq kawq nymr lawr. Christmas, Christmas tov taef he lawr. Yawqha hawr yawqha ngaq ha iqgar yaerdawq kawq nymr jawr yaqdeuq mae yaerbof jawr mae yawqha hawr ngaq ha A B C D laer, A B C D E F G keuv jav-a lawr. Armyav hawr nga nar A B C D E F G nar shiq hmq jav nga-a lawr. Teumirnae yawqha hawr yawqha laer lawr, tov taef-aer nae Christmas, Christmas decoration laer nga lawr, Christmas nae tafyawr nae aqgeu hawr, awrjeq lawr, สร้างสรรค์ lawr, yawshuif shuif laer noeqdov nya nga laer bijanr-euq khoer khawfni dzeurlaf jawr janr-eu mirnae khawf maqya mawr joe nya-a lawr. Teumirnae ghawqmya pov aqgar teusanq-anr heu nyiq teu tiq teu kav nar, ghawqmya jeq coeqdanq coeqduv lar mirnae khawf maqya mawr joe nya-a lawr. Nar haeq gar aqtir nar aqkar jawr ngar jeq awqtir paqkaf jav mae-a lawr. Awqtir paqkaf irdov mae. Guiqlanq shar caw naeqlaf yawf aqyuif nyir dawq-a lawr. Kaqpuqseuq laer aer nga lawr lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq dzaqgaq jawrgaq ir-eu gharduq-a lawr. Jeq teugar bardoe Kalizaq armur le-a lawr. Jeq nan khof nar hawjeq yaerbof jawr ya hawr-eu tsaq aqcuir heular deuq saqpaq deuq hawr-eu gar mr caw deuq laer lawr. Noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf yawf-a lawr. Nar-aq, nuima keuv-awr nae bi damq mawf mya laer nar khawfni saqlaq ma bawrdawq jawrgar aerle-awr nae khawfni bifnaeq damq naeq nya mae-a lawr. Teumirnae yawqha navluf-a lawr, guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir deuq maqaer, noeqkeuv-awr nae bi damq naeqlaf aqyuif nyir deuq guiqlanq huiqma-a lawr. Heu awqtir paqkaf gharduq khawfni guiqlanq bi shar caw mawf mya-a lawr. Ghawqmya pov laqkhaq caer guiqlanq dawq dzaqgaq jawrgaq ir-a laer aernar khawfni, awqjeq ghawqmya jeq ya laeqhmq mae-a lawr. Dzaqdzaq dawrdawr nae mae, lafsawq bif gar nae mae, ghawqmya jeq yawnyir teu yawhuiq tiq mr kawvni ya laeqhmq mae-a lawr. Teumirnae huiqdzaeq dzaeq jeq nar beu guiqlanq shar caw jeq nga lawr lawr. Noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf teu yawduima-aer lof-eu nae yawduima yaer huiq jeq khawfni ngeur mae-a lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq lof sar mawf mya. Aqjeq lawr, awqtir paqkaf gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf yawf laer heulof-aer aernaeq jeq khawfni geur ma-a lawr. Nar-aq, Heugar heusiq nar beu Christmas aryamq pyeuf mirnae, Kalizaq armur yawmuir navluf beu, ngaq pyaq heugar taef maqngeur, yaerdawq kawq nymr taef maqngeur, Kalizaq armur yawmuir navluf khawfni, Christmas yawbui heu hmq bui ni laeqhmq-eu mae arlawr. Kalizaq armur tiq mur jir, Christmas heu yawbui heu bui ngae tiqjawr arlawr. Laeqhmq-anr maqawq ya arlawr. Nuima keuv nae bif daq jawr nae dzaqdzaq dawrdawr gharduq mae, guiqlanq dawq mae, nar purzaq deuq arlawr. Mrcaw-eu nar arsaq saq-ir ngae keuvni, lavleu gar keuvni yawduimaf yaerhuiq mae arlawr nar-aq, ngaq pyaq yaerdawq kawq nymr-anr mircif nar Christmas janr-iq arlawr. Mircif nar, Christmas janr nae yadeuq การแสดง keuvni nyae-eu teumaf dawqcar car teumaf arlawr. Janr ma. Janr nar beu, gar ngaq pyaq yaerdawq kawq nymr daeqma paw gar baw, dzaqdzaq dawrdawr khawfni anr mae arlawr. Nar uqyaer yaer laer le iqnyir deuq, gar uqduq tanqnymr gar การแสดง teumaf dawqdawq janr saq jir nar lawr. Gar daeqma paw ir nae dzaqdzaq dawr laeqhmq lafnyir paw dawq ya deuq khawf lar mae arlawr. Yawjawr yawguiqlanq shar taf lar deuq khawfni lar mae. Nar beu, ngaq pyaq uqduq tanqnymr janr saq nar beu daeqma ir tawf nga lawr. Naqliq ghoeq mawr ciqcaev-ir nar, nar civ-aq ghoeq mawr ciqcaev nae dzaq-eu dawr yadeuq beu, ปิ้งย่าง laer nga lawr jeq lawr. Maqcoer teumaf puivdzaq nar, marshmallow teumaf badzaq laer, nar beu tiqkawv lawr dzaqtaf dawrtaf laer lawr. Nar tiqhae ir-awr nae bir-awr nae dzaq laer nuir taef ma. Tiqhae nar uqyaer pawv pawv gaq le-a le. Nar, coer nawr khawf-a arlawr, ngaq pyaq yaerdawq kawq nymr Christmas heumyav khof janr laf gar nae mircif nar nawr uqyaer yaer le mirnae, arlawr, tiqhae nar kawrma dzaq de laer lawr. Gur dzaq dzaq ngae dzaq par lawr uqyaer mu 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 gaq le-awr nae, or, mirnan nae, mirnan sawqpaw nae mae aerlawq. Arciv gar yanr ni taq nae tiqnan gar uqyaer yaer le lor dur uqyaer lor dur laer, or, ngaq pyaq heugar uqduq tanqnymr janr saq-ar nae daeqma paw dzaq-eu deuq lawr, cawqcawq taf-eu deuq dzaq laer ir ngae uqyaer gha nae gar dov le-awr, or, myawqbaf saer ma. Naqliq ghoeq mawr caeq tser mawr byan nar lawr, myawqbaf nae bafkhof jir-awr, nar uqcif paw nae yaer tiqmir nae yaer iqnan tiqnan nan gani yaer mae lawr. Yaer-awr nae yawcaev khawf caev mir-a. Yawcaev khawf caev mirnae uqcoeq coeq caev taw nyawq kawqbyanq sur laer lawr. Heudeuq khawf jav mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Yawqjeq navluf lafkhoer yanpar saqsaq meuq nya mirnae teumirnae aqyuif nyir deuq, haeqgar nymr nar beu uqyaer yaer le laer yawcaev caev, yawcaev caev-aer yamq par keuvlar-awq ngeur laer aer lawr. Teumirnae yawqha mawrdo yawqha hawsav de aqyuif nyir deuq, ghawqmya pov aqdui haq-eu aqkaq heu taeqpar ngae lawr, mawrdo maqsar maqsar-eu laer-eu tiqjeq ghae mir-a lawr lawr. Maqyuf khardaef lor dur maqbeur maqbeur lor dur laer lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof-aer bisiq bigav jeq khawf ni ngeur ma. Aernoeq nae jeq khawf ni ngeur ma de lawr. Yawqha mawrdo yawqha taef miqcoeq yawlmr lmr dur nae ya can mir-a lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq khawf ni heulof-aer nae jeq khawf ngeur mae, ngeur ma lawr. Ngeur mae, ngeur ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ သူက ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ မတွေ့ရတာ ကြာပြီလို့ ထင်ပါတယ်။ ကျွန်မ ဒီ live မလုပ်ဖြစ်တာပေါ့။ နှစ်ပတ် သုံးပတ်လောက်တော့ ကြားထဲမှာ ခြားသွားတယ် ထင်တယ်နော်။ အဲ့ဆို ကျွန်မတို့ ဒီ အခါ Orange မှာ ဒီ ဒုတိယ second semester လို့ ပြောရမလား။ ဒုတိယ သုံးယောက်လား ကျွန်မတို့ ဒီအခါ Orange မှာ အစီအစဉ်တွေက များပြီးတော့ တနင်္ဂနွေနေ့ ညဘက် လာမှ တိုက်တဲ့ဟာတွေ ရှိတယ်ဆိုတော့ live မလုပ်ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ live မလုပ်ဖြစ်ပေမဲ့ တခြားအရာတွေ ကျွန်မတို့ လုပ်ပေးထားပါတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ မတွေ့တာ ဒီ နှစ်ပတ် သုံးပတ်လောက် ခြားသွားတယ်။ တမင်တကာ live မလုပ်တာတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ အဲ့ဒါကိုလေ သိစေချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီတနင်္ဂနွေနေ့ဆိုရင် အစီအစဉ်က အမြဲတမ်း လာလာတိုက်တော့လေ မတွေ့ဖြစ်ဘူးပေါ့။ ဒီည ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ညီအစ်ကိုမောင်နှမနဲ့ ပြန်တွေ့ရတယ်၊ ဝမ်းသာတယ်။ ပြီးတော့ Christmas ကာလလည်း ဖြစ်တဲ့အခါမှာ နေရာတိုင်းမှာပေါ့၊ အသင်းတော်တိုင်းမှာ ဒီ Christmas နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ decoration တွေ၊ Christmas game တွေ၊ လက်ဆောင်တွေ ပေးကြတယ်ပေါ့။ အဓိကကတော့ ဒီ Christmas ကာလမှာ ခရစ်တော်ကို အောက်မေ့ပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် မေတ္တာအရ ပြုတယ်။ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် မေတ္တာပြကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီ Christmas ကာလပဲ မဟုတ် အချိန်တိုင်းမှာ ဘုရားရဲ့မေတ္တာက လုံလောက်ပြည့်လျှံလျက် ရှိပါတယ်။ ခါကျရင် ကျမရဲ့ mindset ထဲမှာလေ ကျမရဲ့ ဒီအတွေးထဲမှာ ရှိတာပါ။ အို Christmas ရ အရမ်းပဲ စိတ်လှုပ်ရှားတယ်ပေါ့။ ခရစ်တော်က Christmas ကာလမှာ မွေးဖွားတယ်လို့တော့ ပြောကြပါတယ်။ အမှန်ကတော့ အရမ်းအေးတဲ့ရာသီဆိုတော့ ကျမတို့ဘက်မှာ ဒီဘက်မှာဆိုတော့ December အရမ်းအေးတယ်ပေါ့။ အခုကတော့ ပြီးခဲ့တဲ့ နှစ်ပတ်သုံးပတ်လောက်တော့ အေးပေမဲ့ အဲ့လိုမျိုးမအေးဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ မနေ့ကနေစပြီးတော့မှ ရာသီဥတုက မိုးရွာမလိုဖြစ်နေ ညပဲ ကျမတို့လေ ပြောဦးမယ် သိလား။ မနေ့ည ကျမတို့ Christmas party လုပ်တယ်။ ဒီကျမတို့ အခါ rich ကလေးတွေ ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေနဲ့ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တွေ အတူတူပေါ့ Christmas ပွဲလုပ်တယ်။ လုပ်တော့ ကျမတို့ အကတွေဘာတွေ သီချင်းတွေဘာတွေနဲ့ ချီးမွမ်းပြီးတော့လေ ပြီးလည်းပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီအစားအသောက်ကို ကျမတို့ ဒီကွင်းပြင်မှာ လုပ်ထားတယ်ပေါ့။ ကွင်းပြင်မှာ လုပ်ထားတဲ့ခါကျတော့ ကျမတို့ ဒီ church မှာ ဘုရားကျောင်းမှာ အစီအစဉ်အားလုံးပြီးသွားတော့ ကျမတို့ ဒီအစားအသောက်ပြင်ထားတဲ့ ဒီလဟာပြင်လို့ ပြောရမလား လယ်ပြင်လို့ ပြောရမလား မသိပါဘူး။ ကျမတို့ ဒီအခါ rich ရဲ့ အနောက်ဘက်မှာ အကျယ်ရှိတယ်။ အဲ့ဒီမှာ အစားအသောက်တွေ ပြင်တယ်ပေါ့။ 9 နာရီ ကျမတို့ အစီအစဉ် 9 နာရီ ပြောစားဖို့ အစားအသောက်တွေ ဒီမှာ သွားတဲ့အခါမှာလေ စားမလို့ပဲ ကလေးတွေကလေ အမ ဘာလဲ ကစွန်းဥတွေ မီးဖုတ်စားမလို့လေ ကစွန်းဥလို့ ဟုတ်တယ် ကစွန်းဥရယ် marshmallow ရယ် ပြီးတော့ ဒီနေ့ကတော့ ပြောင်းဖူးမရဘူး။ ခါတိုင်းတော့ ပြောင်းဖူး ခါတိုင်းနေ့တော့ ပြောင်းဖူးပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီကြက်ကြော်တွေရှိတယ်။ လွတ်ချီစိုက်ကော်တွေရှိတယ်။ ပြီးတော့ အသီး orange လိမ္မော်သီး ပြီးတော့ ကျမတို့ ဘာလဲ လိမ္မော်သီးရယ် watermelon ဘာလဲ ဒီလေ ရေးထဲမှာ ဗမာလိုက မေ့သွားပြန်ပြီ။ လိမ္မော်သီးရယ် ဖရဲသီးရယ် အအေးရယ် ရှိတယ်ပေါ့။ ကလေးတွေ ကျမတို့ နှစ်တိုင်း အဲ့ Christmas ပွဲလုပ်တဲ့အခါကျ ကလေးတွေ ဒီကလူတွေ ပျော်ကြတယ်ပေါ့။ မနေ့ကတော့ ကျမတို့ စားဖို့လုပ်တဲ့အခါမှာ စားတာ အဲ့လိုမျိုးပေါ့။ မေတ္တာအရ စားဖို့လုပ်တဲ့အခါမှာ ခဏနေတော့ မိုးကရွာချရော နော် တနေကုန်မိုးအုပ်တာ မိုးကရွာချတော့ စားရင်းတန်းလန်းနဲ့ အောက်မမပြေးရလို့ ပြေးပေါ့။ ခါတိုင်း နှစ်တိုင်း ကျမတို့ Christmas ပွဲလုပ်တဲ့အခါမှာ မိုးတော့ တစ်ခါမှမရွာဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီနှစ်ကတော့ မနေ့က မိုးရွာတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ မနေ့ကနေ မိုးရွာတယ်။ ဒီနေ့ တနေကုန်မိုးရွာတယ်။ ဆိုတော့ ရာသီဥတု အေးလာတယ်။ အေးတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျန်းမာရေး ဂရုစိုက်ကြပါ။ အသင်းတော်တိုင်းမှာ Christmas ပွဲလုပ်ကြတယ်။ ခရစ်တော်ကို အောက်မေ့ပြီးတော့မှ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် မေတ္တာအရပြုကြ လက်ဆောင်တွေ ပေးကြတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ဒီကာလကတော့ လူတိုင်း စိတ်ထဲမှာ ပျော်ရွှင်ခြင်းနဲ့ ပြည့်နေတဲ့ကာလပေါ့။ ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ပျော်ရွှင်ခြင်းကလေ ဒီကာလပဲမှာ အမြဲတမ်း ဘုရားခင်က ပျော်ရွှင်ခြင်းကို ပေးချင်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ အာမင်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ ဒီ Christmas လမှာ ကျမ ဒီခရစ်တော်မွေးဖွားလာခြင်းနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ အနည်းငယ်ခွန်အားယူကြမယ်။ ကျမတို့ ဒီနေ့လေ ဒီညနေပေါ့ အခုပေါ့ ကျမတို့ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီကျမရဲ့ live မှာ အမြဲတမ်း ဆုတောင်းပေးတယ် ကြည့်ပေးတယ် ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမ live မလုပ်ဖြစ်ပေမဲ့ တမင်တကာ မလုပ်ဘူးဆိုတာ မလုပ်တာတော့ မဟုတ်ဘူးဆိုတာ သိစေချင်တယ်။ အစီအစဉ်က လာတိုက်တဲ့အခါမှာ live မလွှင့်ဖြစ်တဲ့အခါလည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ နားလည်ပေးပြီးတော့မှ ဒီည ကျမနဲ့အတူတူ live ပေါ်မှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ Nymrcif aqyuif nyir deuq-awr lawr, Yeqsur Kali daefle garkawv nae tafler-awr nae, aqciv civ ghaq yurgeuf ma. Ghawqmya pov aqdui ha Yeqsur Kali Christmas yaq heu nar byawq-eu laqkhaq caer-eu jeq jav mya lawr lawq. Heusiq lafkhoer taef mq yawqjawr navluf Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-eu lafkhoer aqdui ha-anr yawqjawr navluf laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae nymrcif Yeqsur Kali daefle garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawq, aqyuif nyir deuq. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Yeqsur Kali daefle-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, heu nar aqgar mawrlar nga laer aernar arlawq, Lurkaf deuvma 2 deuv yaf 1 nae 7 lafkhoer mawrlar mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv nae tafler-awr nae lawq, Lurkaf deuvma 2 deuv yaf 1 nae 7 lafkhoer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer gui nae ghaq yurgeuf ma arlawq, aqyuif nyir deuq de, tiqkawv lof gui nae ghaq yurgeuf-ir ma. Tiqkawv lof gui ma arlawq. Khoerngae yamq lafkhoer, mirkhanqzaq dawqtawvluf yawqha-euq meuq-anr tsawrmyanr yadawv-ir mae laer sanqpaq Gaersaq Awrgurtuv dawq bif-eu mirnae, Yorsaev-aq, Daqbir-eu arjeuq arca mirnae, Maqlir sheuq-awr Naqsaqlaer pu-anr jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-anr tsawrmyanr dawv-ir-euq mae. Khoerngae, Maqli zaq ciqder le-euq mae. Aqnyaf dzerzaq ghawqmyanrni can-awr, Baeqlaeqhaeq-anr irkeuv-euq mae. Heu garkawv kawv nar, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle garkawv nymr beu yawqgar navluf yagaq mae arlawq. Maqgaq haw tiq ghaq maqjawr-a laer khawfni noeq ma. Yawqghaq navluf yagaq-awr nae, heu tiqpov taef meuq-eu larwi jawrgar khawf yagaq, guiqlanq dawqmaeq garkawv myavpov yagaq taef arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-awr jeq Yeqsur Kali daefle garkawv nae tafler-awr nae, iqnan aryamq lafkhoer nymrcif aryamq lafkhoer-awr ni ghaq yurgeuf ler ma. Yeqsur Kali daefle-euq heu yawqha navluf siqnya khawfni, nuima lafkhoer Yeqsur Kali daefle-euq yawqha daefzir khawf Yeqsur Kali bi daefle heu aryaer heu nga. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq heu tiqjeq hawr-eu, Yeqsur Kali yawqha nuima lafkhoer bi daefle-eu bijawr le tiqjeq heu jav nga arlawq. Teumirnae, heu ngae yaf nar Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 1 nae 7 lafkhoer nar, khoerngae yaf-awr nar mirkhanqzaq dawqtawvluf aqjeq janr nga nar, tsawrmyanr yadov ir mae laer Sanqpaq Awrgurtuv dawq bif-eu nga. Sanqpaq nae dawq bif-eu nar tiq ghaq maqleur nya mirnae arlawq. Yawqha meuq aqgar nae oe nar aqgar of ir-awr nae tsawrmyanr dov ir de laer lawr. Sanqpaq nae dawq bidov ghae nga. Bidov ghae lof yawqha nar yamr caw nga. Yamr caw mirnae Yorsaev khawfni Daqbir-eu arjeuq arca pyeuf-eu mirnae lawr, Maqli sheuq-awr Naqzaqlaer pu-anr yale nga. Nar Naqzaqlaer pu, aqgar nya nar Baeqlaeqhaeq, Naqzaqlaer pu-anr jav-euq Baeqlaeqhaeq-anr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr tsawrmyanr yadawv ir nga. Yorsaev nar, Yorsaev aqyawf miqyaq sheuq-awr nae yale-euq nga. Nar Maqli arlawq, Yorsaev miqyaq Maqli nar beu, yaq caevler-awr, yaq khoer nav caevler-eu taef-aer maqngeur, ciqder lar-eu keuvlar-euq zaq ciqder lar keuvlar aryamq pyeuf nga. Nar, zaq caevler shaw nar beu, nyiq siq smr siq lafkhoer nmr-awq can nya siq arlawq. Nar oeq ngaq siq lafkhoer-awq ni tiqjeq maqngeur. Nar kof siq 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 yaeq siq, ghoeq siq, ghoeq siq tiqsiq bawder lar keuv-a nar teu nar garma can aqjeq yawshaq ir lar khawf aqjeq yawshaq mae arlawq. Bawder lar keuvle mirnae lawr, ciqder le keuvlar mirnae. Nar-aq, heu Maqlir khawfni yaq ciqder le-eu, iqnan nyiq shawq nae maqsiq ciqder le aryamq keuvlar nga. Nar heu ngae yaq-anr maqir khawf maqgeuf nya arlawq. Teumirnae Yorsaev Maqli sheuq-awr nae, Yurdav mirkhanq, Naqzaqlaer pu-anr jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-anr, Yurdav mirkhanq arlawq, Naqzaqlaer pu-anr jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-anr tsawrmyanr dov ir laer le-a. Guitawf ma arlawq. Aerkhawf Yorsaev hawr Maqli Baeqlaeqhaeq meuq-anr irkeuv ngae, aqyawfnyaf-euq maeqhu aqcawq irbyan jir taq-awr, daqyan yaqnymr tiq nymr-iq maqngaeq-aer, yaqkhar maqza. Yorsaev daqyan yaqnymr tiq nymr sar-ir tiq nymr narhaq ir-eu khawf maqngaeq-a. Daqyan yaqbyan jir-euq mae. Yawqgar yawq pov haw ir-awq. Yawqnymr yawq-anr narhaq ir-awq laer taef-aer aernaeq laf-euq mae. Arlawq, Yorsaev hawr Maqli Baeqlaeqhaeq meuq irkeuv ngae tiqjawr, daqyan yaqnymr tiq nymr-iq maqngaeq-a jeq. Aqjeq mirnae nar, aqyawfnyaf maeqhu aqcawq khawfni irkeuv taq-awr nae, daqyan yaqnymr heugar yaqkhar maqya khoer navni yaqbyan jir taq nga. Aermawf-eu jeq Sanqpaq nae dawq bidov ghae nar, yawqha meuq-ir yawqha of-ir ngae tiqjawr, daqyan yaqnymr teugar maqjav ni lawr yaqbyan jir nga. Aqyawfnyaf maeqhu aqcawq khawf irkeuv taq mirnae. Nar, aqjeq aernaeq laf nga laer nar, Yorsaev aqgar nar aqyawf miqyaq Maqli yaq ciqder le keuvlar mirnae lawr, tiq nymr sar-ir tiq nymr ir ir-aer narhaq narhaq-aer, yaqduq jav maer la, yaqduq jav narhaq khawf aqjeq aernaeq nar, maqngaeq yar, daqyan yaqbyan jir-euq mae, yawqgar yawq pov haw ir-awq laer, yawqnymr yawq-anr narhaq ir-awq laer heulof taef aernaeq laf. Aqyuif nyir deuq, haeqgar tiqjeq ghaq bifmawf mir-a lawr. Ghawqmya pov aqdui ha daefzir lafkhoer, Yeqsur Kali daefle, bi daefle mawf gar nae, daefle mawf gar nae aqdui ha lawr, maqdan lar nya siq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq gar nae de, ngaq nuima maqdan lar nya siq. Ngamaf maqhageuf siq. Nuima maqdan lar nya siq laer ghawqmya pov yagaq mir-a lawr aqdui ha. Nar heu Yorsaev tiq nymr sar tiq nymr narhaq ir-eu. Aerkhawf ni maqdan siq maqpar ngaeq mae, maqdan yawqgar yawq narhaq ir-awq laer aernaeq-a. Maqli yaq ciqder le-eu, Yeqsur Kali daefle-eu, Yeqsur Kali daefle ngaeq-aer paeqle nar ngaeq-aer, ngaeq-aer ngaeq-aer lavpae nar ngaeq-aer tsawrhaq yaf lawr. Maqdan siq, Yeqsur-aq daefle mawf nga. Nawq ngaq nuima lafkhoer jawrle mawf-awr daefle mawf. Maqdan nya siq, aqdui maqdan nya siq, maqngaeq nya siq. Yawqgar yawq-ir-awq laer lawr. Teumirnae, aqdui ha Yeqsur Kali daefle mawf khawf yawqha nuima pan-anr maqhageuf mirnae, yawqghaq yawq-ir ngae tiqjawr nuima danlar taq-anr nae jawr-eu yawqghaq yawq-aq, jan-anr nae hageuf nga. Nar iqnan Christmas aryaq heu lafkhoer-a lawr, Yeqsur Kali-aq yawqghaq yawq-eu gharduq, yawq tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq, dawqtawvluf gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Aerkhawf ni, bidaef le maqbi daefle khoer-aq nawr ngar hageuf gar nae ir nga. Aqyuif nyir deuq, uqduq uqnuq nae taef siqnya maqngeur, nuima lafkhoer nae jan-anr nae hageuf nar, Miqyaer-euq dawq teu Yeqsur Kali nawq ngaq lafkhoer daefle nar haeq khoerngae nga. Danqbae-aer nae aqdui ha daefzir lawr paqlaf nar, maqdan nya. Yawqgar yawq-ir-awq, yawqgar yawq narhaq ir-awq laer, ghawqmya pov aqdui ha daefzir khawf Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf ma laer ngae, ngar-eu nuima maqdan nya siq laer aer-eu, yagaq-eu deuq khawf ni jawr ma lawr. Bargeu tawf ma de. Aerkhawf, Yorsaev hawr-eu Maqli daqyan yaqnymr tiqnymr-iq tiqnymr-anr irkeuv ngae, yawsanr ghaq aer-eu, Nawr mawrluf lof-aer iqnan ngamaf-euq meuq-anr tsawrhaq ghawqmyani oekeuv taq-awr, ngaq-euq daqyan yaqnymr-anr daqyan dav byan jir-awr, davkhar maqpar za mae. Aerkhawf, ngaq-euq mawrner mawrkov-aq yawshawr mae. Nawnyaf tiqgar yaqkhar maqza nar, ghawqyoeq khawf-awr yufnya taef-a. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq nymrdanq ghaqdoer doerlar taq-euq mae laer siqnya-eu mirnae, Yorsaev aer-eu, Daqyan yaqnymr tiqgar-iq maqngaeq-eu-aq, mawrner kuv-anr khawf yayaf-eu ngar-a. Khoernar, aqnyaf jirzaq Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar ghaq-eu nar, shawrjaev ni ghae-eu ghoeyoeq khawf-awr yuf mae. Yorsaev-awr Maqli-a lawq, tiqnymr sar tiqnymr narhaq narhaq ir ngae tiqjawr, daqyan yaqnymr tiqhmr-anr irkeuv ngae, yawsanr ghaq aer-eu, Nawr mawrluf lof-aer, nawr mawrluf lof-aer lawq, irkanr khawfni daqyan nae yabyan jir hawr khawfni tiq hawr-iq maqpar dan maeq laer aernaeq. Aerkhawfni tiqgar-iq yaqkhar maqya nar, aqyawf mawrnoer kov-aq yawshawr mae laer aernaeq. Mawrnoer kov-anr gar ghoeyoeq khoer khawf-awr nae yufnya mae laer aernaeq nga. Nar Yorsaev aqyawf siqnya nga, aqyawf miqyaq ghawqdoer doerlar-euq mae laer lawq. Yaq ciqdaer le, naq kharjir maqya garmanr ka gar nae yalar-euq mirnae lawq. Nar Yorsaev aqyawf miqyaq ghawqdoer doer laer siqnya-eu mirnae, aqyawf miqyaq-anr khawfni khawf mawrnoer kov gar lawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae. Naq-awr ghoeyoeq khoer khawf-awr nae yuf-eu mae. Aqyuif nyir deuq, mawrner kov aer ngae tiqjawr arnavni par shawr nya-awq lawq. Sharnoeq hawsher. Aerkhawfni, khoerngae ya mawrner kov-aq nymr aqduimaf mawrner kov lof khawfni maqdur paq. Teunav maqtser nmr shawr-eu paq lawq. Daqyan yaqduq lof maqngeur khawfni, mawrner kov khoer teunav nar jawf mawrner kov nmr maqngeur paq laer noeq heu nar ngaq nuinoeq aermawf geuf de. Nar-aq, ghawqmya pov mawrner kov laer aerkeuv ngae lawq. Yaqnan Yeqsur khawfni mawrner khawrlawq gar tiq-eu taq gar-awq nae, ghoeyoeq khoer khawf-awr nae lawr. Tiq-eu taq gar-awq ni aqdui ha arbar-awq yamawr mae lawr lawq, arbar aermawf naq-anr meuq taq aermawf geuf lawq. Nar-aq, heugar aqjeq ghaq pyeuf mawf nya nar ghawqmya pov, mawrner kov aernar yawjawf yawlaf aqyawf saf khawfni mawrner saf khawfni jav taef-a lawq. Yawshawr mae laer arnavni aer-eu lof khawfni, daqyan yaqnymr lof nmr-aq maqdur beuq lawq. Aerkhawfni mawrner kov gar mawrner saf, ghoeyoeq khawfni ghoeyoeq saf lawq. Aqgar yuf-eu aqjeq ni mawrner kov saf khoer-aq jav ma lawq. Aqyuif nyir deuq, Yeqsur Kali-anr nuima pan-anr nae bidaef le deuq myaqmyaq tiqpav hawde-a lawq, myaqmyaq tiqpav sharnoeq de-a lawq. Nymr Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf lar-eu Miqyaer yuf-eu zanqler par-aer yuf-eu teu myaqmyaq tiqpav yawqghaq navluf-aer nmr mae de-a lawq, myaqmyaq tiqpav. Aqlor yawqha nuikhanr yawqha nuinov daef-awr nae yanqler paq-aer Yeqsur Kali hageuf ghae tiqjawr parlar-eu mawrner kov lof-aer aqjox jawf lawr khawfni, Yeqsur Kali mawrner kov-anr daefle-eu mae lawq. Mawrner saf jov jav, ghoeyoeq saf jov jav, aqjox shawr mae laer aer-eu lof khawfni, mawrner kov tsawrhaq yanoeq noeq mawrner kov nar yawjawf laer taf laer noeq-anr le mae lawq. Daefle-eu mae Sanqpaq Yeqsur Kali. Aermawf-eu jeq-aq, iqnan nawq-eu ngaq daefzir iqbax tiqbyan tiqlof jav, iqbax lafkhoer daefcawv taq, iqbax lafkhoer daefluf, iqbax nae bi uvka taq-euq jawvnaf ni ghae-eu nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr Yeqsur Kali daefle khaq nawq-eu ngaq daefzir shawrlarni, Miqyaer Aqda Miqyaer nae mqtav mirkhanq bi jawrle ni gharduq ngeur mae. Aerle nar nawr ngar maqgeur-aq lawq. Mawrner kuv navmaqtser jawr, mawrner kuv her Yeqsur Kali daefle khoer yawjawf mae-aq nar yawjawf mae arlawq. Daqnyi yaqnymr nmr maqshawr ya. Iqnan nawq ngaq daefzir, mawrner kuv nar nawq ngaq daefzir aermawf mae arlawq tiqjeq jaq nar. Arnavni nawr shawr ma laer khawfni tsawrhaq ya daefle ngae nae iqbax zaq mirnae lawq. Iqbax lafkhoer daefle iqbax noeqngae tmr yawjeq navluf arlawq. Aerkhawfni Yeqsur Kali-anr bi daefle ma laer jan lafkhoer Yeqsur Kali hageuf-awr nae Yeqsur Kali daefle ngae tiqjawr hawsher. Mawrner kuv lafkhoer yawshaef byale, mawrner kuv lafkhoer sanqpaq daefle, mawrner kuv lafkhoer nae khaqdzer-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuflar-eu arsaq saq-ir nya arlawq. Shuir lawqbaq murlaq dawqtawvluf yawr nae mawrner kuv jav gar ya oe keuv. Iqnan nawq ngaq daefzir aqjox daefjawf taq nae iqbax lafkhoer nawr shirpanq taq nae daefjawf taq lof khawfni, nawr Yeqsur Kali-anr tanqpanq-anr jan lafkhoer hageuf sanq nar, jawvlaf ni ngae nawq iqbax khoer Yeqsur Kali nae tsiqshawr jir-awr, Yeqsur Kali nae yurjir ngae tiqjawr, nawq ngaq lafkhoer nae shuir shaer nae maqyanr caev nya-eu Miqyaer arlawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae nawr ngar arpoeq baw tsawrhaq pyeuflar, shuir shaer navmaqtser arpoeq baw tsawrhaq pyeuflar. Mirtsaq khoertav nawr ngar pyurshuir nae maqyanr caev nya ni, mqtav mirkhanq yajawr le ha, Yeqsur Kali baqdanae taefmae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae nawr ngar nuima huiqkhar maqya nga. Mawrner kuv lof-aer hawteq ghawqmya pov tsawrhaqzaq lawr. Aqur teughaq nawr jeqjeq maqjawr teughaq nawr doer laer mae laer ghawqmya pov aqdui ghaq aer nya mya. Nawr lawr nae ngar lawr nae lawr tiqkawv mae. Maqmr dov maqshar dov laf taef-a tsawrhaqzaq lawr. Aerkhawfni Yeqsur Kali yawqghaq nav gharduq laeq khoertav kamq shir-awr tsiqshawr naeq-awr nae kakhof naeq le heu-aq, yawqghaq navluf gharduq ngeur mae. Teumirnae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu khanq-ir ni, mirkhanq deuq khanq-ir ni Miqyaer-euq arpyar pyar ma pyeuf-eu mae lawr. Iqnan aqyuif aqnyir deuq Yeqsur Kali mawrner kuv-anr daefle lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir iqbax lafkhoer daefluf lof khawfni Yeqsur Kali bi daefle ngae tiqjawr nawr ngar iqbax zaq maqpar ngeur-eu ma. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer yaq pyeuflar, mqtav mirkhanq yajawr le-eu Yeqsur Kali baqdanae mqtav mirkhanq yajawr le-eu Yeqsur Kali baqdanae yawmuiq jawrshar deuq Yeqsur Kali baqdanae pyurshuir shaer jav-awr nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer Yeqsur Kali ya nar dawqtawv ya jir mae laer aer-eu Miqyaer dawq bya. Nawr ngar jan-anr nae hageuf-eu nar ghaq mae. Nuijan hmq-anr lawq aer-awq nga laer-aq, paqmar dir yawf-awr nae nawr gar kuirtof ciqdov ngae ngae maqawq nya aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni yawshawr saflar-anr ghoe nar, nawr ngar dawqtawvluf janrnya nga. Teumirnae dawqtawvluf janrnaeq nya-eu yawshawr saflar-anr ya ghoe nga. Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf janr nar yawshawr saflar jmq diq naeq nga. Nawr yawshawr saflar lafkhoer lawq daef nar, yawshawr saflar nae sheuqmaeq lof daef nar, nawr ngar maqjanr nya maqmr nya tiqjeq maqjav. Ngar janrlaf ngae khawfni ngar jir arlawq maqmr nya nya maqjanr nya laer aer yaq jeq ghawqmya jav ma. Nymr pov jawr noeqpov noeqpar-eu yawshawr saflar ngaq naeq-aer jawr mirnae, yawshawr saflar ngaq-anr maeqnaeq mae, ngaq-anr sheuqghae mirnae ngar janrnya ma. Yeqsur Kali baqdanae ngar yawqjeq nawq mrnya sharnya ma. Yawshawr saflar ngaq-anr cawba mae laer nuinoeq hmq noeqpar nar, nawr ngar janrnya mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nawr ngar nuima huiqkhar maqya. Nawr ya mae laer, nawr khar lof-eu jeq ngaq-anr shar-awq laer aer ngae tiqjawr, lof-eu jeq dawqtawvluf sharnya nga. Nawr ngar maqya-eu jeq mirnae maqya-euq maqshar-eu mirnae, nar shar-eu khawfni maqya jeq laer noeq-aer nae shar-eu mirnae maqya nga nar, ya mae laer noeq-aer nae shar nar ya nga. Nar aermawf-eu jeq aqgeu jeq maqkaq, ngar jawrshar dov tsawrhaq pyeuf ma laer nawr nanr nae ngaeq ngae tiqjawr, yawmuiq jawrshar dov-awr zirbaw zirza lafkhoer yadaef nga. Ngar pyurshuir jav tsawrhaq ma. Ngar mqtav mirkhanq-anr ngaq da smrmuiq smrbaw aqda pyeuf-eu teu, ngar khar lof-eu jeq yaqlan tsaq laer ngae ngaq da ngaq-anr bifnaeq laf mae laer nuijan jan lafkhoer kuirtof jeq nar, pyurshuir shaer taq yamlawr tsaqlar ngae, nawr ngar arlawq nawr ngaq-eu gharduq Miqyaer laeqhmq taq jeq pyeuf ma. Aqgeu jeq jaq khawf yawmuiq jawrshar dov jeq pyurshuir aqgeu jeq maqkaq arlawq, nawr ngaq daefzir-anr lof-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, yawqjeq navluf aqsur aqjan gar anr nga laer nar arlawq aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer dawqtawvluf anr jir nga. Teumirnae nawr ngar jan lafkhoer Yeqsur Kali-anr bidaef le nar, nawr aqjox jawv-awr nae aqjox daef yaf lof khawfni nawqnae daef yaf khoer-aq aernya maqnyi nga. Aqjeq mirnae nga, nawr ngar iqbax lafkhoer daef-awr iqbax lafkhoer mr-eu shar-euq heu navmaqtser Miqyaer-euq gaq-eu jeq huiqdzaeq-eu mirnae. Aqmeq. Miqyaer gaq-eu jeq huiqdzaeq mirnae, nawr ngar iqbax mrmr-aer maqshawr nya maqgeur nya laer noeq heu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzae-a lawq. Nawr ngar geur mae, nawr ngar shawr mae aer-aq, Yeqsur Kali baqdanae nawr ngar shawrlar-awr nawr ngar geur-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae heulof-aer ghaq bimawf mya. Iqnan nawq ngaq-eu daefzir Yeqsur Kali bidaef le dzeur maqlaq? Bidaef le nar khawfni Yeqsur Kali jan lafkhoer nawq ngaq-eu daefzir-a lawq. Aqjeq khar lof jeq dawqtawvluf Yeqsur Kali lafkhoer anr jir mirnae, jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nae, Miqyaer-anr lawq, jan lafkhoer yashar ngae tiqjawr, shar ngae tiqjawr zanqler paq ghae-eu jeq, Miqyaer-aq daef-eu Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav aer-eu dawq khoer nawq ngaq daefzir-anr byanlar. Tov nar nyir saqlaq ma nawr nae, ngar khawfni-a lawq jan lafkhoer kuirtof ciqdov nae daefluf ma. Ngar jir noeqpov noeqpar-euq ghawqmya jeq jav ma. 2024 khof lafkhoer tiqkhof khof lawr-ir, Miqyaer nae sheuqkeuv naeqlar-awr haeq nymr, ghawqmyanr ma-ir 2025-anr yale anr mae. Jan ma, 2025, ngaq-euq daefzir lafkhoer, ngaqbur zaq hawr ngaq-euq daefzir lafkhoer, 2024 lafkhoer yawmuiq jawrshar dovdov Miqyaer sheuqghae lof-aer, 2025 khawfni yawmuiq jawrshar dovdov Miqyaer sheuqghae uqtaf, zanqler paq ghae jeq, ngaq nae maqnoeq keuv haw-euq jeq, Miqyaer laeqhmq taq mae. Huiqdzaeq dzaeq jeq Miqyaer laeqhmq taq mae. Ngar loq jeq Miqyaer 2025 lafkhoer bifnaeq mae laer jan lafkhoer kuirtof ciqdov ma laer, haeq heulof-aer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawq ngaeq ma lawq ngar yawqha yawq. Yawmuiq jawrshar dovdov-aer nargawr taq ngaq nae maqtaf laer lawq. Yawmuiq jawrshar dovdov-aer 2024 khawf shaeq nae 2025 ngar dzaeq. Arlawq, aqcawq-anr bifkhof damkhof nya-eu, aqcawq-anr cawba nya-eu, arlawq, miqcoeq miqma khawfni jawrlaf ngae miqcoeq miqma laer noeqnoeq-aer tiqpawf nar yawqhar yawqha nuinyir lar khawf jav mya. Aerkhawfni nymr-aq nuinyir maqpar nyir ma lawq. Yeqsur Kali-aq miqcoeq miqma deuq hawpir-awr, Yeqsur Kali-aq miqcoeq miqma khaqdzerzaq pyeuf laer Irsaqyar sanqbof lafkhoer aertaq. Teumirnae Yeqsur Kali nganyaf mayaf nae jawr-awr, 2025 khof lafkhoer siqdawr ni ngaq-euq daefzir-anr Yeqsur nyiq taeq taq-awr yawshawr saflar ghoe-awr nae daef davle ma laer haeq lof-aer noeqcaev taq ma lawq. Jaceuq ma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer 2024 khof lafkhoer nawq nae toeqciv naeq-awr nae bifnaeq daq naeqlaf-eu guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-eu lafkhoer hawpir naeq-awr hawsav naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer Miqyaer-eu nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae laer lawq. Nawr toeqciv-awr nae laeqhmq naeqlaf-awr nae bifdaq naeqlaf-eu nganyaf mayaf yawnyir tiq ur nae yawhuiq tiq-anr keuvni pyurshuir maqaer, miqcoeq paerkhanq maqaer, dzaqdzaq dawr maqaer, yawqjeq navluf yawnyir tiq ur nae yawhuiq tiq ur keuvni Miqyaer nawr hawsav naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer 2025 yur-eu navmaqtser bif-eu, arlawq, aqcawq cawba-eu pyurshuir taef maqngeur, aqgeu jirdzaq khawf lawq guiqlanq sharcaw naeq-eu haeq heu nuima laeqhmq taq ma arlawq. Teumirnae nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer jan lafkhoer kuirtof ya ciqdov-a. Yeqsur Kali lafkhoer nawr ya jir mae laer aer-eu lof-aer, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui ha yurgeuf kar-eu, arlawq, nuinoeq noeqpov noeqpar kar-eu, nuima taqtsaq-awr nae nuinoeq noeqpov noeqpar nar nuima khawf taqtsaq nya lar nga. Teumirnae arlawq, heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Guitawf ghae ma arlawq. Khoerngae mir Maqli zaq ciqder le yamq tsaqlar-awr, yaqyo tiq ghaq ciq-euq mae. Aqnyaf dzerdzaq daefle-eu yaqyo, daefle-eu zaqnanq yaqyo khoerghaq-anr Yeqsur kakhof ghaq laer myanrnaeq-awr, builuq yawmuiq-aer biluf-awr, mawrnoer khawrlawq-anr ciqyuf taq-euq mae. Khoerngae mir arlawq, mawrnoer khawrlawq gar ghaqnaq naq-aer gha jawr khoerngae mir Yeqsur Kali-anr ciq-eu mae. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali daefle-euq aryamq, Yeqsur Kali yatanq puq aryamq tsaqlar mae nar nar nawr ngar maqcaev dzeur nya nga. Iqnan ngaq daefzir Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Yeqsur Kali nae ngar khof 20, 21 byanlar minav-aer tanqpuq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae aqyuif nyir deuq. Iqnan keuvni maqngeur ler nya Yeqsur Kali-anr tanqpuq-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Yawshawr saflar nae sheuqghae naeqlaf-awr yaerbof kuir ngae, ghovshaw nyani yawshawr saflar panmaeq naeqlaf-eu jeq khawf ghawqmya pov jav-eu mae lawq. Tiqpov nav yaerbof kuir ngae nuima maqsar ngae gui ghawq jav, Nuinoeq yagar gar nae gui-awq jav, aqjox gui-awq nae maqghov shawrlar khawf jav mya lawq. Aerkhawf ni, Miqyaer-or laer yaerbof gui ngae, yawshawr saflar nawr ngaq-anr cawba naeqlaf, panmaeq naeqlaf shar ngae tiqjawr, ghawqmya pov panmaeq naeqlaf tiqkawv ni jav ma lawq. Ler mae paw ni yawshawr saflar ghoe-awr nae yawdaef daef ma lawq. Yawshawr saflar ghoe-awr nae yaerbof gui, yawshawr saflar ghoe-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, yawshawr saflar mae, nawr ngaq-anr sheuq maeqnaeq laf-awr maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, Miqyaer-aq aqjox ghae Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali nae jan lafkhoer aqjox ya can, yawshawr saflar nae cawq cawq aqjox ya cawq taq-eu laer maeqnaeq laf-eu ghaq yawshawr saflar mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali daefle janr-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar, Yeqsur Kali bi daefle janr-eu nar lawq. Aermawf jeq nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf janr-eu nar khawf ni, yawshawr saflar ghoe-awr nae yawdaef daef-awq laer ghaq bifmawf mya. Yeqsur Kali lafkhoer yurgeuf-awq, jan lafkhoer kuirtof ciqdov laer ghaq bifmawf mya. Hawr nae Yeqsur Kali-anr maqbi daefle-eu deuq, aermawf jeq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq jawr nar khawf ni, bi daefle-awq, jan nae hageuf-awq laer iqnan nawq-eu aryamq pyeuf mae laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya lawq. Nar, Yeqsur daefle gar nae dzawgeuf jeq lawq. Sanqpaq Yeqsur maqdaefle-euq minav-a, ghawqmya yar khof jav ngae nae Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu lof-aer, mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq aryamq tsaq ngae, jawrduq can, jawrduq tsaq-eu gar daefle-eu mae laer aertaq-euq mae lawq. Yeqsur Kali maqdaefle minav-aer, yaerbof yawoer ngae nae Yeqsur Kali daefle garkawv aerkeuv taq-euq mae. Yaerbof yawshuif lafkhoer byanlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali daefle ngae tiqjawr, maqdaefle minav ngaeq yaf-eu Miqyaer dawq khoerdeuq dawqtawv byanlar jir mae lawq. Teumirnae nymrcif gar ngaq nae jawr-eu aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali maqbi daefle-euq deuq jawr nar khawf ni, Yeqsur Kali-anr nuima pan-anr nae bi daefle-awq laer aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mya. Daefle janr-eu deuq nar-awq ni ghaq baq baq ni, 2024 lafkhoer aqjeq garkawv yatanq puq ya lof khawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu lawq. Gardzaq garkawv maqjav ngae tae jaceuq maqngeur. Aqgeu jeq yatanq puq-awr ni Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr, 2025 lafkhoer khawf ni, Yeqsur Kali hawtsov taq-eu yawshawr saflar ghoe-awr nae jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu yawmuiq jawrshar dov lafkhoer Miqyaer sheuqghae luf-ur laer, Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawshawr saflar sheuqghae naeqlaf, panmaeq naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf-awr nae sheuqghae gar jan lafkhoer kuirtof ciqnov-aer cantae-awq laer, aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mya. Yeqsur Kali-anr maqdaefle-eu deuq jawr nar khawf ni bi daefle-awq laer, nymr-aq arnav iqnan aryamq nawq aryamq pyeuf mae laer, aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mya. Daefle janr-eu deuq nar khawf ni jan lafkhoer kuirtof ciq-awr nae, heunav maqtser nuijan siq-eu lafkhoer maeqhu paw 2025 lafkhoer daef davlef kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bif lafkhoer khawf ni kurcawq jeq khawf ni ngeur ma lawq. Teumirnae arlawq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar nae tafler-awr nae arlawq, Yorhaq deuvma 3 deuv yaq 16 yawqha nar-awq siqnya mae arlawq yaerbof deuq-aq. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq yaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Heunar Yorhaq deuvma 3 deuv yaq 16 lafkhoer arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mya. Yorhaq deuvma 3 deuv yaq 16 lafkhoer yaqyo tiq ghaq deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr ngar jan-anr nae hageuf janr-eu nar, daefzir lafkhoer arlawq, jan lafkhoer yawshawr saflar ghoe-awr nae daef davlef-awq laer aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur daefle garkawv nae tafler-awr nae Christmas aryamq lafkhoer khawf mya gar yagaq lof-aer, Christmas yaqjanr-ir khawf ni, Yeqsur Kali nae, Yeqsur Kali midaef nar aqjox cawq ya cawq taf-eu Miqyaer nae aqjox aryamq yur laer ghawqmya jeq khawf ni, yapuq yamawr taef-a lawq, yagaq taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif gar ngaq nae-aer lafkaq gar tiqkawv lof jawr aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali maqbi daefle-euq siq nar khawf ni bi daefle-awq. Iqnan aryamq nawq aryamq pyeuf mae lawq. Nymrcif aryamq nawq aryamq pyeuf mae. Awr nae daefle janr-eu deuq nar khawf ni, jan lafkhoer ni jan-eu siqdan ni nyaef tsov-awr nae, maeqhu paw yawdaef daef davlef-awq laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae arlawq, uqshoe aer lof-aer tiqpov par-aer noeq ma arlawq. Aqkar jawr nar, awqtir paqkaf ir-eu lawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq caqgaq jawrgaq ir jav mae. Guiqlanq shar caw naeqlaf yawq aqyuif aqnyir deuq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq heu caqgaq jawrgaq ir ngae tiqjawr, ghawqmya jeq lavshuq saflar jeq khawf jav mae. Aerkhawf ni, Miqyaer lafkhoer Miqyaer maqjanr ni-a tiqjeq maqjav arlawq. Aqdui ghaq jan lafkhoer, guiqlanq shar-eu lafkhoer jan lafkhoer kuirtof ciq ngae tiqjawr, Miqyaer yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae arlawq. Teumirnae guiqlanq shar caw heu baoq yawduirma-aer huiq-awr nae yawduirma-aer cawba-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae laqkhaq caer guiqlanq dawq caqgaq jawrgaq ir-eu gar nar paw jawr nae, guiqlanq shar caw naeqlaf yawq laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer par aer ma arlawq. Nar, nyiq sawq nar-awq ni, aqnyir saqlaq daef-iq lar nae yamawr coer taef arlawq. Nar, Jawrnan jir nyiq mir ngae mirnar, saqlaq ma burdawr heujawr lafkhoer nar, aqkar jawr jawr jir nyiq nan nar saqlaq ma burdawr nae arciv maqya mawr nga arlawq. Ngaq pyaq Christmas gar ba arjeq lawr. Aqda lor gar aqda lor ir-awr nae ngaq ma Christmas aqyawf cawqcawq taf-eu tiq yamq par jav siq arlawq. Teumirnae arlawq, aerkhawf ni aqnyir saqlaq ma deuq Miqyaer ghoer yaguq hawr-eu arlawq, aqkar jawr-anr guiqlanq shar-eu khawf jav ma arlawq. Teumirnae yaerdawq khawqnymr paw nae laer kaq kharjan ngae maqaer, yawqjawr navluf cantae caetae haw naeqlaf iqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Jawrnan nan khawf ni guiqlanq shar taf lar-awq laer kurcawq ma. Aergar danrtav nae meuq-eu gar mrle-eu deuq jawr nar khawf ni arlawq. Aergar yaerdawq khawqnymr lar nae guiqlanq shar taf lar arlawq, 10 laf-anr nae 12 laf-anr keuv tiqkawv leu car jaceuq-eu nae guiqlanq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghaq yurgeuf aryamq khawf ni jav ma laer kurcawq ma arlawq. Iqnyir deuq teumirnae aergar nymrcif gharduq arlawq, Yeqsur Kali maqdaef le deuq jawr nar khawf ni nymrcif aryamq nawq aryamq pyeuf mae arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr nae shar ma arlawq. Ngar guiqlanq shar gar nar paw shar caw naeqlaf yawq arlawq. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Nawr mirtsaq ya dzawqghaq navluf gaq-awr, mirtsaq khoertav oe-awr nae ngaqma iqbax-awr duqlaeq khoertav kamq shir-awr, bibaf paw-anr smq nan smq mirnav ghofdaef lar-awr, iqnan keuvni daefluf Sanqpaq Yeqsur, ngar iqbax dawqtawvluf yawjir mir-aer guiqlanq huiqma. Ngar nuima paw-anr nae Yeqsur-or, nawr ngaq iqbax dawqtawvluf yawjir kakhof naeqlaf-eu deuq jan lafkhoer hageuf ma. Ngaq nuima nawr uvlanr le-awr sanqpaq geuf le-awr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae hageuf ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Aergar nymrcif Sanqpaq Yeqsur daefle garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf-eu yawjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Hae nymrcif nawq yaerbof yaerdawq yagaq yawqha nav daefzir-eu khawf ni nuima khawf ni nawr gar mr mae laer jan ma Miqyaer-or. Hae Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf-eu yawqha nav daefzir khawf ni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nae Yeqsur Kali ya lof yawqjeq navluf ya jir-eu yur nyani, yawmuiq jawrshar dovdov maeq-eu paw, 2021 khof khawf nawr sheuqghae laer 2025 khof ni laqkhaq caer caer daef nar nawr jawr nae saeq naeq-a siq. Hae Yeqsur nawq-anr maqbi daefle ni maqhageuf deuq jawr nar khawf ni nuima paw-anr nae bi daefle hageuf nyani, aqyawfmaf nuima nawr gar mr naeq siq. Yawshawr saqlaq-or, nawr toeqciv naeq-awr nuima paw naeq-awr nae hageuf ni nawr jawr nae saeq naeq-a siq. Nymrcif aryamq gharduq guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or. Hae gar nawq yaerbof yaerdawq ghaq ghoer nae ghaq bi khawf ni guiqlanq ma. Bawdaef zir khawf ni yawmuiq jawrshar dov nawr sheuqghae guiqlanq ma. Li mawf yawmuiq jawrshar dov dov nawq guiqlanq jaceuq coer daef daef nyani, bawnyaf ma daefzir khawf nawr jawr par sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif aqgar nae nav-awr nae nymrcif yawkhav gar-awr ni Miqyaer nawq-anr dawrmawf luf bof yawkhav-awr, nyirsawq byan nae nawq baetaq nawq paer ya daef kur taf. Nyirsawq tiqnan nae gar yawmr shar-eu jeq nar dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif gar ngaq naeq-aer lavkav ngar tiqkawv lof jawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. Aqgar nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arlawq, nymrcif lafkhoer nar ngaq naeq-aer ghawq-ir ma arlawq, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae nymrcif nar heugar saq ma arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq nae aqsaq saq ma de arlawq. Yawqha navluf uqcif yawmuiq arlawq, yawqha navluf-anr Aqda Miqyaer bosav de. Yawqha navluf-anr Merry Christmas laer tiqpov par-aer ma. Miqyaer bosav de. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef yamawr noeqtmq dur javlar mae.